mode engge borok je samani mode tak je asrai sanante mane bono kaisa pesaro rokhana ani bano bini bokrok khram khana sarai borok belego ani be bokrok samai abrang bagai bo sujai khaijana belakana hambai thanks so much wagen support khai tongli Hello dolok bahai dongbai khakhayo kaham tongbai na lamsago hino hai tinini tekaisa katal video kyafan an tabo je happy new year hini sms ta khai di dolok kyafan umai ke ta tong thoklai di bisi phai bisi thango daily umai ke test phayu 24 phayu test thango 24 thang umai hangu nung salai jagya tai nung nin live kun phan okhar manya Ang tong thakjak na sung happy new year asu khusiang jangnai kok kuri uja go jen dia ja 26 phai uja kunu asu tong thakjangnai kurita poila umus wansok di nungtam okhar ka dia ja 25 tam okhanai 26 umus wansok di dolok poila update ka belai kheno bokha bai jangnai umukhana ka kinin bo belai kheno kha khamnai dolok nok joto borok kamken seman chin tipra sarung ni tipra jugrang tomong khatai bahai ongiman uma haikeno khoroksa borok Langman solang ka 27 tariko, thangnai 27 tariko. Bini mo ang ka isha tipura. Class 12 pori tongo. Ako tolo nok bara tongnya pori tongo ta. Budjong girl school pori tongo ta. Dalok bo thimai reason bahai nok sai jaman ubu khana khana bo shocking nang jangnai. Shocking bu nang jangnai kogya u jagawo. Tawai kebo. Chin tipura sar umai ongui man urkun shocking nang jangnai kuroi. Dalok buri thimai reason ang ka umai che bo sak no kotok thori thika tawai kebo khorokta chalabe hamjagui tongo. Tai hamjagmani 7 year 7 বছর কাউই তঙ্গাতা ওলো সাইমাংখা যে চেলা বুড়ি নাজাক অলরেডি নো ও বেলেকে ওয়ান মান চিন্তা হি চিনি তাম হিনাই সেন তিপ্রাসার আয়াঙ্গ কে ওমাই কবাং কুকতা নুকজাগো বুড়ি নাওনি বসা মানজা খাইবন ব বুড়ি সিকলা রকবাই হামজাগো হিনই নাই চাসমাই তঙ্গি তঙ্গতা ও জাগা ওয়ান সংনা নাং যত বরং কামকি ওয়ান সংনা নাঙ্গো আজ চালা খরকজা ব ওয়ান সংনা নাঙ্গতা ব খরকজা বুড়ি হিনাজাক বুড়ি নাই বসাস মানজাক অলরেডি কে ব তাওনি ওমাই কতাই খরকজা বুড়ি লাইভ নো মাইকে নষ্ট খাইনা নাংবা ও জাগা সাপোজ ব ওয়ান সংনা নং উমাইকে যদি নো অন্য বরক বিনি নং বরক ন উমাই খাইকে ব তাম অংন রমইনা দিবনি বনি বাহান জং ফানো অন্য চলা রক যে বুড়ি না জক চলা বুড়ি নাই বসা মানজক চলা যে 7 বছর আমি হামজাগনি বখাস বাই খারি থাকা বন বি ন ফানো অংখাতা আফরকে ব তাম অংনাই সারি ও মুনা নো ওয়ান সংনা নং তো চলাবো মানে ang to sika ang to 24 tare phaja mane bini bara go ki 24 tare phage engkai ang 25 tare thangka ojon mane nogo bo kya sa pro kam to hingoi thangka thaman che engke bini 27 tare exam to engke 27 tare exam dai pekha 28 tare phane ma hinga na sago engke do saljarang ba kokoro inung tongdi phaidi hingoi thaple engke rang ro kalang ha engke sajar paini sajar ni joto rang roi kalang hapla kya sake mia go phun khai kya boha ang go mane kya sa pro go goi bijongoi phun khai joliya sika mia go mane thanai horong mane usangni hor pele 27 tarin hor ang kol khajoliya ngai 27 tarin kol khaya engke mia go phurung simi biri baba phun khai ka sattan simi ngai je mobile switch off engke biri mobile to bo thukana sande ro hoyto 10 ta 11 ta khai thugo engke switch off engke ulok khulung nai na hingo ang bo khel khajole pila sutaya engke lokhai sal thandoi se ang engke 7 ta baji kha 3:30 ta baji ka to mobile khuluya engke Bidin dolong jotong no gongkha phun khai kya mane phun khai man je gaisa receive khaya engke dui jona ro receive khai kya bo sago mane sinoro phaijiya bo sam phaija tui phaija joto phaija sago engke ma normally ni bo mano phun khai kya pule engke bo thangoi dwar dong nai manse asupra agoro 10-15 minute dwar khulung nani engke khulung maya ke bo khujiro ni khulka ni khuluk kai khai khuli bo khujiro bo khulung nani mane dwar khuluya mane bo je samani ke mane dwar khulugya engke orne ke je gaisa sonjai ebo dwar lathi rogoi basu khulukabo mane phujiro to khulunani oya phule panma sing oya to phulenge bo khulugoi rokhai phule khulugoi nongkhai be khaji jagja khaji khaji ja taman sokni obo ki saksak de thiman kalai na borok de ogoman kalai na kono hamja mane ani je mote engge borok je samani mote tak je asrai samante mane bono kaisa pesaro rokhana ani bano bini bokrok khram khana sarai borok belego ani be bokhok samai abrang bagai bo sujai khaijana mane je bok samane ke bini hamjang mani chala ani sangan to bo hamjang mani chala goi to kok saya mane ani pisi sai ma khana ani sang saya bo bang bo malasi jai phung sai am khana ani pisi phung saka nang to ani basna gam to sai maya bole otro kan sopla borok ke saro khana hinge bokrok khara ma khana bo obde ke je thuiya nogo thanai arai thanai to mani rok packing khai je to nai thuinai ko gya bole hinge bo kya sa mane bokrok rok khara ma khana bai hamjang mani bising tei hamjang mani bising no sujai khai kya hinge no ganani je oroni buri bo sago mane oro je horo ka mane khana jakhingeone duita rogo ka mane khana jakhin sago lagbo bajok jak para rogo 11 10 ko jung
আগতলা ফাই যে নকবার তো মানে কয় বছর আগতলা ফাই দং মানে 1 বছর ha mane bagi to hongol tongkhuso tongo hisle sa problem nokha chana dong khamya hingai tongoi maya ma he sakai ki ba bini isha bini khuchi kai nang bara tole rokha Dalok nang joto borok kamke Simon Agotola ko joto borok nu kabang kuk borok nang ajaga poidan thangni nang ta swan chakya ajaga suap khaina bagoi thangma kalayu jela hindi buri hindi joto borok chi uma haita taitam le khaisina ba dalok tabuk je thunya borok ke thuiki thangka kotok sori thigata amai ke bos jefro Simon ajala ba already burina jak bon basabu tongo bokubui bakari hamjagoi tongmani lasti dia Simon hakaba taitam khaisina ba asuk lastima chincha angman bagoi kebon makhang phunugi manlia kotok sori chak thikata Dalok pai chung tak next update chemalani umaka chin Tripurani je top singer Manik Deborman sabsini atong ban YouTube channel tongmani 1 lakh subscribe khaiman kha so ke chung congratulations jafar Manik Deborman uma hikin khaitong ni tai ki dalok nin takuk no bot 100 ke khairsi dita nin takuk bo silver play button mana musung play video na skin share khaji dalok takun subscribe khaji ke khaji mai kam information manna bagoi dalok Manik Deborman khorta singer dam nam nayok ta bini je ongkha tabuk YouTube 1 lakh 60,000 subscribe ongoi tong je chung tabuk je somay video sanamui tong obun tibo lokurang belekin hambaya farka tam saka khunawai naji Bye rock, just wow, hang mo belek khushi khamanai, normal belek na hambai. Thanks so much. Wagen support khai tongdi. Buskango ang tebo video tumnai nong bagai. Bebak norok ana support khai bagai tini faisho pakya. Ang muchungo last year haina hai gold button manan bagai. Afro ang share khanai. Thanks so much. Love you to all everyone. Love you. Hangke bayar jotono khulba kya ang don takhok Manik Deborma. Bayarok tinang belek khatung jak belek tong thojak. Tangni himale Norok ani family kabang mangai tini ani subscriber 1 lakh crossing thaka. That means 1 lakh 6,000 something tongo. Ga abo bebak norne hamjagmung norne chubaju. Ang tini kisa kok share khaisinai. Puila furo jefuro ang as a kaisa blogger hisabai 2020 ang chengmani melody cafe dasekam kini thangai dasekang anu khuluguri mani o YouTube channel. Ga abo Nini AdSense ke ani location ni Poduni Deborma bini mungui ang AdSense karjak bini mungui no tini ani silver button bhai sopakya kai all silver play button ang mani belaikene khushi norna apni ki share khane mo chungani faide bara phungi tongo norni hamjagmung ano tini kaisa play button manani bakhaga tubi rekha abagai norna tini share khaisinai tangi male norok ba ani kaisa family members so guys mo hongke ke nadi play button o silver play button mana nang wasin wan sugya haipuna tirik samang tangte ndorne hamjang mante tina sel phagya puila furo ani ango tongmani total subscriber tongmani ek nisi 300 jara aba 1 year moto cholika anga furo kono blog rok asa khaja gisa khulogo toni rekha baksa borok da mani ni saimanai subscribe khakya aboni yakulo ang blog khane changkha 2022 মানে 2022 abo asuk jarawa ani prai ni 30,000 hai ani subscriber sopakya abun ya gulo hoke noragano ani first an channel music video samani abongkha tumamwani ka tumamwani ni simi ani jarni as ani official ni thaka ani kaisa channel gai abun ya gulo ang khakya haina hai chaklen khaching owani bukhaborok tongbayo tabu recently ani last video khaman kai hamjakma halok chini bukhuk angko bai raima bai khamani kai aboni yakulo na ani play button phai supakya kai norok jotono no askanang hamjong jafaro ani khugo kok thaikre gai haino hai norok an kwbangma borok sawo da mane ni tam video phayani 11 manani thaka ang tabo haino hai buskango ani norok video naimannai fiaba norok ano asukena hamjago tago haina norok an support khaidi next update nongkha dolok omongkha je te kaisa news jarni start khaika tibra du air hostel nok joto borong kamke sini bon mongkha ria deborma news jarni start khaina thangi chango andrew deborma baita dolok ang tai tam sajima dolok congratulations jafar bo kunya no kisa bong video nanya ji abono toni tangani inke belaken hambai singya khorok lani kisa kok kore kunu bezal kore abo bai kunu rules kore ya ko khorok mana sung tong mani mari inke te kisa kai abo bo boni guardians boni babu bu kaisa ro paike abo bosung inke boni ya gulo boni kedar terklai boni basui no nai boni basui bu kaisa tumka baisina baisi
borok to borok no tongan hai ma tongan kisa thangkan thaikinai ga borok no kisa misa gift sik rodi rena rapun dai thumrok arrange khaijak nang mukha saito je kono jaga phano ga borok arrange khai tonan bagai ang poinai fighting ga khorok niyo kaisa tuni kaisa natun boho borok khosate khorsa sai Dari ya berkorok tong lagi kita, baik. Sekarang sini sama bayaran saja, awal anak kering. Mana itu mulai apa kahai kisah kolom kesamaan jual bayar berkorok tong lagi baik, baik awal. Tadi kita guys, Tinggal dolog tini video bagi asun online sinai malain cung hanya hitik next video tau pan subscribe kai je ya hingke kai na dita tai tamu na sini tong ba ambai